broblem falle o'n i wynebu yn y dyfodol yn y grŵp yma di Israel, wrth gwrs. Da ni'n gweld bod i gêm nhw rwan yn erbyn Gwlad Belg wedi gohirio gael ei chwarae mis Mawrth. Pwy sydd i'w bod be fydd y sefyllfa gwleidyddol erbyn hynny, felly mae hynny'n rhywbeth fydd rhaid ni gael golwg gan efo. Ond o ran cae, fydd o'n broblem yn Bosnia, fydd o'n broblem yn Gwlad Belg, na Chyprus. Felly dwi'n credu bydd rhaid ni jyst dderbyn hwn am rhywbeth sydd yn anffodus wedi digwydd. Mae yna bwynt lle chi'n gorfod wneud y penderfyniadau. Dwi'n credu fod o ryw, fel eich chi dweud, cymdeithas arall neu'r wlad arall, da ni'n chwarae'n so chydig beth fel ryw hanner cant o ddyddiau cynt yn amlwg. Oedd yn dod i'r dydd ni lle o'n i'n chwarae, jyst wrth gwrs, credu Pennaeth o'n i allan yna i gael golwg ar y cyfeistariaeth neu cyn bob gêm, mynd allan i weld y cyfeistariaeth chwarae, cyfeistariaeth marfer, gwesti, lle di'r lle gorau o ran teithio ac yn y blaen, os y draffig, faint amser mae'n cymryd o fan hyn. A pen welson ni, dwi'n credu bod ni wedi codi'r gofidion efo UEFA yn dweud, so sy'n problem, ond profiad ni o osod cyfathrebu, falle bod ni'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn barod mewn pryd. Yn amlwg, oedden ni'n iawn bryd hynny. Ond dwi'n credu efo Israel, dwi'n credu bod o'n rhywbeth wrth gwrs fod UEFA wedi hen ddelio efo, nid jyst tro yma yn y gorffennol, a hefyd efo clybiau ac yn y blaen. Dwi'n mynd rhagweld o yn broblem, sy'n tybio efo rhywbeth fel nefys nhw'n gwneud y penderfyniad ddigon cynnar i ni, beth bynnag cyn fod unrhyw un yn gwneud trefniadau o ran cefnogwyr a chwaraewyr a'r staff y ffwrdd.